Aduh, kan kéto nak nyledét, bapa nyledét ka kéto sing nang ada bayu sledété. Oh, nyarantang nak melatih nyledét, yén nyledét cepok, kénkén betih pang jeg tembus jantung nak luh to. Ada gurun ta, gurun ya, gurun sledété, duag ngigel, nyledét ya, yén ngalap nyuh sing perlu ya menék, sing, sing. Ya kal makena ngalap nyuh sledét. Sledét oké ling betén, jepok pluk-pluk nyuh ulung. Nyuh to, nyuh to. Nyuh to. Ulian sledét to. Yén ulian sledét, yén ulian mula ya ulung dah sing nawang. Dong boya nyledét menék jeg ulung nyuh to. Aduh, Ratu. Nah, ada jeg ngortaang sledét Wayan, Ratu. Né, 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 né. Né. Engkén. Sawiréh pidabdab iraga lakar mapawangun yadnya Wayan, yan amonto ané malu-malu yan, Ratu. Gumi sing nak suba, sing jani nak ngenah pelag suba sipat nyama braya. Sangkali uli yadnya raga dadi Sang Hyang Agama lantas iraga lakar nuntun, kéto beneh. Pang sing raga maagama di KTP duén, pang sing kéto. Buh. Kénkén sesuduk nak mayadnya pang raga beneh ben yén sedek di yadnya koné tongos karma wesanané, karma wesana tingkah laku. Beneh ben malaksana, yasa tepuk, yasa tepuk. Yén pelih ben, oh, dosa tepuk, dosa, dosa. Sawiréh ditu tongos yasa lawan dosa. Sangkali di beneng jani lakar ngarapang yadnya té kénkén apa patut sarana dasar. Pang madasar ben kena saja. Oh, saja sa ngarané putih, ja ngarané lekad. Nglekad nang kena putih sawiréh né madan. Idné katur ngupakara yadnya té Ida Sang Hyang Widi nyén apa umpamané yén cara makejang sipatné sunya, sunya, sunya. Rikalané mayadnya satwika dasarné apa madan zat. Ratu makepret puas ya. Zat itu madan inti, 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 tuhu, satwika, tuhu ika, inti sari ané beneh té patut anggon dasar. Nyén paraga yang sang yang maraga satwika. Ida Sang Hyang Wisnu maraga satwika. Saluwiring yadnya-yadnya Ida Sang Hyang Wisnu ning Ida Sang Hyang Wisnu. Oh. Sangkala jani jamah donyangé. Kaplok amun sing bat nyapeh timpal ngomong. Aduh. Nah, néné cang matakon kén po sing itu, po nak maluan dadi jelema. Betul. Ulat-ulat Wayan mabapa mesti jelema rasa. Nah, apa bapa né jelema, apa bapa manusa, apa manusia? Angkén kenanya to. Ada né ada jelema kan sing dadi kénkén di pesu ling bungut kéto ja kangguang kan. Né raga mayadnya sing kéto ada umpama linuh gedé, linuh gedé, linuh gedé, linuh gedé. Bodo gedé linuh. Plak lantas géneng, lantas upakara géneng, banten, banten gedé géneng. Ada mayadnya ben lampu gentuh, ada ben macaru, la, apa ben to, macaru, malebu bumi, caru-caru. Oh, tondén ben caru sabilang pumahan, siap ukud, siap lima. Tondén ben macaru apa adané to, macaru mangawan cicing to. Kéto beneh. Oh, suud macaru lantas teng bejek ban kejarakin tsunami to. To kéto kénkén dija sing nyingkrun bantené to. Cek tampi gén bantené ben géna raga kéto gumi usak to. Sing ngerti beneh. Apa raga pelih to. Nah, bapa kéng ngéngkén to mirip. Ah, sing ja sing ada nampi banten. Bo ja nampi banten. Mirip. Kénkén cina mirip alik gumi, kita nang ngerosang sing tawang. Oh, orang bo sing nawang, kita na betén jelek belog. Ngerti, bo sing bapa sing nawang, cang kal ngorin, gitu. Oh, Wayan kal ngorin, apa matakoné? Ah, sipat sing malin, gitu, mancing. Oh. Bapa ngerti apa sing? To, wayah awak dadi lemah. Bah, to misi awak-awak, bro. Ané raga mayadnya, saja ja mayadnya, ya nak mayadnya di umi idup nak ada pengorbanan, ada raga korban, ada né patut bang korban, sing itu. Oh, ada pengorbanan, ada né yang dikorbankan, dikorbankan kelawan né bang korban. Itu bener. Jani umpamané cara agama, jani umpamané cara pura, raga ngelah pura, beneh. Ba ngelah pura lan teseng, begitu. To. Jani umpamané kal ngodalang di pura sing gitu. Mula raga sing raga benehné korban, raga benehné korban. Pang sing pura dadi korban. Nah, to. Nah, mak dah. Pas sing asané raga yén juang, yén rasa angon ngabak sing gitu. Yén rasa mula tipis. Pas sing dadi yadnyan raga, dadi kita apa adané betara yang mabakti kén betara, benehné raga korban kén betara, betara kakorbanan. Oh, gitu. Agama bah saling mesluk, agama kéné paling jeg luwung-luwung, paling jeg melah adan agama. Man, oh, sipaté lantas sing jelék engkén ten cicing mauyag to. Oh, jeg maprada ba tulis agama to di apa adané di kadé. Jeg beneh sipaté sing luwung, pocol. Agama to kan adan gén, agama Hindu to, adan gén to, label to. Tujuan agama apa? Mula menin pribadi tingkah lakun iraga, yén sing mabenin ban, jeg pocol agama ba lakat-bakat dadi korban, itu beneh. Né ben besik. Né patut ngisi agama sing wangsa, wangsa catur wangsa, catur catur, catur catur, catur wangsa, catur catur. Catur wangsa to, catur wangsa to sing ada lén Brahmana, Ksatria, Wésya, Sudra, Brahmana, Ksatria, Wésya, Sudra. To papat, pat, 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 pat. Yan jani alih yén juang di apa adané di caru, di caru, di caru. Caru yén juang cap pancawarna, pancawarna sing angon siap lima, lima, lima siap, lima besiap, lima, lima. Yan siap putih kan dija? Putih, kangin, kangin, kangin. Nyén déwané? Di Baterai. Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Iswara, ditu ngragang putih, putih, putih. Warna putih. Orang jani yan di wangsa sudra ditu, sudra, sudra. Barak dija? Bedelot, delot, delot. Déwa Kompiang itu. Déwa Brahma itu, Sang Hyang Brahma, Sang Hyang Brahma itu barak to. Barak, barak. Yén kauh siap apa? Siap ijo gading. Siap ijo gading ora akin yo. Ding ijo gading dauh. Sing. Sing kauh siap keto. Siap buik. Buik sing putih siung, putih siung, kan lemah sing ngerti lot né. Aduh, nang balik ke tiba putih siung ditu. Putih siung ya putih, kalau bungut pang kuning, sing kita tu putih siung Sang Hyang Mahadewa, Sang Hyang Mahadewa ditu. Yan ning bedaja siap selem Sang Hyang Wisnu ngragang, Sang Hyang Wisnu ngragang, satria bedauh, wesya bedaja tu. Yan di tengah, brumbun di tengah, brumbun apa krana brumbun di tengah? Apa krana brumbun di tengah? Kanan brumbun di tengah Sang Hyang Siwa ngragang ditu, Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Siwa lima warna ditu nak yén apa adané, warnané dadi warna lima. Nah. Yén Wayan makena matakon ka griya, nah bena nunasang, man ya bena jawab. Oh, boy, yén nyelekeh kéto. Yén Wayan nawang, Wayan ngorahang kéto, nah betén jelek ja ngaku belog. Awinan brumbun di tengah, nang juang lantas da isin nengo, putih kadang putih, nek nyak nyidang madan brumbun. Sing, sing nyidang. Barak ada isin nengo, brumbun adané, sing, sing. Selem da isin nengo. Kesatuan warna ditu di tengah, kesatuan, kesatuan. Kéto mesti Sang Hyang Agama, wangsa beneh ngaé kesatuan, da jeg mabes-bes raga, di kulit kan raga mabes-bes, di kulit, di kulit. Oh, kulit dia bakat bes-bes malu. Oh, ya kulit dia bakat bes-bes, sing agama dadi korban, artiné korban, korban. Di kéngkénang raga ngalih ke tengah, di kulit di sisi ba mabes-bes. Yén beneng ja kal ngalih kal ramas, mara kulit dah perlu. Kema laku, kema laku kéngkénang. Makejang lagi saling padua orang tu, ego majalan tu kéngkénang manyidang raga ngincap pangan di tengah. Tengah apa ben tondén tengah atau kad ke sari, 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 tengah sari misi mesti apa? Saru. tengah sari, apa, inti, intin itu. Tengah inti nak nu masesangkal ngalih linggih Sang Hyang Widi, joh sawat, joh, joh. To raga mabes-bes ka kéto raga tu. Cara né bin mesti bah. Kal macaru, kéto kal macaru, menjatin ia kadot matajan kéto menjatin. Do cang ora kéto anti ya tajan seng, seng, seng to. Plak ada sing odalan di pura. Wah, tajan telung saat, telung saat, telung saat. Boling semengan kanti ka peteng to. Semengan kanti ka peteng to. Yén apané kadén saat nepang telu sing pok to. Semengan kanti ka peteng kebok to. Begitu, begitu lah. Man ijin telung saat, dong sing kepung kan Pak Polisi. Telung saat ke bener. Bos liwat bo waktu bo nu peteng paluang mesti siap. Kepung, kepung. Ento kranané sing ada déwa nyak bani ngenah di pura, sing bani, sing bani. Nyanan Pak Polisi teka nyan, nyén nawang déwa jog polisiné. Waduh. Déwa jog dija ada déwa jog polisi to kéto. Yé. Déwa tut dé nak maan di bui. Ai dong ngomong karuan. To, to, ben pura kat korban, lantas plak, lantas sang ngenék bo di koran, lantas bah, ditu nomor tebuk tajané kejokin Pak Polisi. Ditu to, di pura anu, sing pura dadi korban to. Oh, pura dadi korban to. Pang sing pura. Di sing di pura duen, gumin iraga, gumin iraga dadi korban to. Pas sing iraga kéto to. Kalau bapa ke di pesantian sing ngisi ngemik, bobong ruduk basang bo. Kéto, aduh. Rasa bo ngisi mik, sing perlu ngisi, ya, yén ada ya, nah, artiné suung san di pura perlu ngisi mik to. Perlu ngisi mik to. Nah, gedé gunan mik, gedé, gedé gunan mik. Gemik itu madan srawana sesana yén ada nak mirengang rikalaning raga mapesantian. Lah ya yasa, kirtan, srawana sesana, srawana, srawana. Ning ngucapang tatwa tutur itu kirtana sesana adané. Pitung sesana ada liuné, pitu, pitu. Ulian pulas sirep ya jumahné madingeh nak pesantian di pura, joh-joh sawat madingeh, béh ratu, maan iraga nutur nak kal makéré masaré to. Amat gedén yasa to. Oh, kéto beneh. To perlu misi mik, da beneh jeg kéto jeg melih anak sing dadi. Oh, melih. Sing ja cang melih nak jak onyang beneh kéné. Sing ja pelih né kéto né jani bapa gén memilih. Sing ja pelih to. Menapa ja jelék bikasé nak beneh mesti kéto.